Hoi nora e tiwi I rere peta peta atu te whānau, ngā hoa, me ngā ringa tautoko o Parekura Horomia, I te tai rāwhiti me manawatu ki te whanganui ātara I te rānei, ki te takahi I te whare noho o Horomia ki Wainui Omata, me tōna taria nō hoki ki roto I te whare pāremata. Timata te haerenga mai I here tauna, ko ngā pahi no ahuriri me te manawatu, ka takatū mai mō nā karakia whakamoemeti ki te whare miere ki te whanganui ātara nei. Anō nei te whakapono I reira anō hoki a Parekura. Ka I reira tunu I te kro. I reira tunu te kro I tahi a mātou I runga I raro, I roto I a mātou I te rānei. Ko te pāremata te tauna whakamutuna, I tae mai tēnei hunga I muatata mai I te poupoutanga o te rangi, kia whai wāhi ki te kawe nā karakia ki te wāhi mahi a Parekura. He wā hoki ngā mahara ki o rātou hoa. Kare no I muti nā katakata mai I rungi te marae. Ai rei nā kōrero I nā o te wā e takoto I reira mo nā rā e whā taino tiki tēnei rā pera tonu ko nā mahara mo te kraone tino koko ana. Engari mō etahi o te whānau pani he wā whakarūha. O te hawa ngengi te tinana. Ai kei te hawa ngengi te wairua pēr. I wainai ngā manuhiri ko me ka whaitiri rau ko Hayden Hape. Te tokorua kai runa I ngā nutu o te marea tērā pea ka tūnā ringa ki te whakaki I te tūranga o Parekura Horomia ki te ikaroa rāwhiti. Ko te noho wahanu te take I tēnei rā mō whaitiri. Hoki mai ki te kaupapa o te rangi I noho te nuina o te whānau a Horomia ki te kāinga. Ko te nuinga kei te kāinga no te mea ta kua pau te hau. A rātou katoa. Ina kari ki te pakahi o ki te tangi te mano Parekura kei te pai. No mātou nā kei te noho ki a pōne ngā wana. Me haere ki tēnei pito. Ka whakarongo te hunga nei ki ngā kōrero a Parekura, ka rere noa ki te anga o ngā raiona. Ka mutu tēnā, ka hoki ki tāna tari whakawātehia I tōna tūru ki reira. Pea te Melbourne, te karere.